Iba andando y me encontré con esta chica que llevaba un tank bag muy diferente a los demás, observen. No pude evitar pensar en... Espera, Bob Esponja, no somos cavernícolas. Tenemos tecnología. ¿Qué tal ese tambak para mandarla a comprar uno a mi moto? ¿Eh? ¿Qué tal ese tambak para mandarla a comprar uno a mi moto? Un tambak todo. Ajá. Claro, y tú das cuenta el agarre a la, Sí, tiene a la fauna. con hebilla donde ve. Tiene color. Sí, no. Tiene azul tambak. Sí, azul, puro tambak, güey. Azul reflectivo.